Ó foranor cúnar Arkan, dil hañdé de tuáñllai. Ó foranor cúnar Arkan, dil hañdé de tuáñllai. Ar onora yiánor mazé fokór goró, e hotár uore onora fokór goró. ARSA dóilla uggúa guruf onorár Ruáingga koumor héfazot goródde, namor héfazot goródde, dórmor héfazot goródde, koumor héfazot goródde, híndala uggúa murar mazé híndala uggúa guruf asé dé, yiánor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onorátti wajib de ki onora ARSAr support gorón. Eén no de ki ARSAre keéngorí mithai félaiba, yián no. ARSAre mithai félaile tuáñra mithi giyói fán. ARSA furai giyói de óile tuáñra Ruáingga furai giyói fán. Yián mone raikkó, ótolla bóliyoré. Aññí Allar waste tamam siyasot goróinna báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zaga zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir. Onora golot báfor, onora politik diba báfor, 35 bosór politik gorí félaiyó. Aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán pepar oddó tuli no fare, ekkán hagos oddó tuli no fare Ruáinggar nam loiyóre. Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli faijjó mazé har kurbani diya foijjé. Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, lorai goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé zaiyóre, UN or mazé zaiyóre, Ruáingga hoiyóre karardad uiththé dé. Yar age tó onora tuli no faro. Ótolla bóliyoré aññí onoráre hoóir, onora akol kúliyoré zanilo, buzilo, onora politik ó goijjó, onora siyasot ó goijjó, onora tebel tok ó goijjó, onora parliament ó giyó, yá baade yó aijja tók honó faida no fo. Ótolla bóliyoré ekkán hál asé dé, Arkanor zominor ekkán hál, yián ki lorai goríyoré Arkanor mazé Borma zalem goborment loi lorai goríyoré Ruáingga koumor hókoré loon, yián hí ekkán hál asé dé, ar honó hál nái, yián onora cúndor goríyoré han kúliyoré zanilo, buzilo. Yá baade aró yián fúnilo onora, Arkanor zominor mazé yar age guruf ókkol ziín niki accíl, ítarattú hon hálot accíl, Arkanor zominor situation, position hondilla accíl. Arkanor zominor mazé hé októr mazé, aijjattú aró 30 bosór, 25 bosór, 35 bosór age, 20 bosór age, tinnán sairgán, diyán tinnán nemre accíl, añctho doccán gáñthi accíl. Inor mukabelar mazé añára Ruáingga koumottú alhamdulillah cót cót házar házar asliha accíl, bor dhoilla saman ókkol accíl lorai goríbolla. Fuain ó bahádur bahádur, beca beci bála bála commander ókkol accíl. E woktóre zaya gorí félaiyé onora, e woktóre zaya gorí félaiyé onora, tonzim ókkol ine, tonzim ókkol ine zaya gorí félaiyé. Onora ítarattú fusár no lo, ítarattú notija no mago. Aijja zehetu mani duniyar sokto wokto aiccé, Arkanor zominor sobse bura hálot aiccé, Arkanor zominor mazé, Mondu Busidongor mazé, ehón diyán tinnán nemrer zagar mazé 10-12wán nemre óiye, añctho doccán gáñthir zagar mazé 50cán 60cán gáñthi óiye. E sokto woktor mazé Arkanor zominor mazé e ARSAr Al Yakinor fuainde, onorár Ruáinggar, ar Ruáinggar fuain ziín niki Arkanor zominottú uiththé, híine kurbani dedde, yiánor cúkuriya ada goró. Yiánor cúkuriya ada goró onora. Náki yiánor bodolar mazé onora hítarallá bura bála hoó? Iín hoçiyar insaf duniyar mazé, na duniyar insaf, na Islamor insaf, na honó ekkán dórmor insaf. Índila to no. Onorattú wajib de ki, índila sokto hálotor mazé onora banaiya hábaiya uggúa tonzim faiyó de, guruf faiyó de, Allar cúkuriya ada goró. Onoráre wajib de, Allar cúkuriya ada gorí baade onora tonzim guruf íbar support goró. Íbare fucá no diyóre, sirif gal loi faille gal loiyóre onora support goró. Onora ítarare demak diyóre support goró. Onora ítarare politik diyóre support goró. Onora ítarare zodi moidanor mazé support gorí faro de óile moidanor mazé support goró. Toi onora iín bekkún eriyóre gal loiyóre tók de tuáñra support goríba, galagali loiyóre onora support gorór. Íba no, íba no, onora zulum gorór, Allarore onora basi no faribá. Ótolla bóliyoré aññí tamam añár báiyain ziín no buzór, Ziín dhaktor sáb asó, mastor sáb asó, moloi sáb asó, rajan Allar waste onora buzíbar kucíc goró, onora buzíbar kucíc goró. Zendilla sokto halotor mazé, zendilla, wallahil azim, aññí ar Allar kosóm háiyore hoóidde, aññí Arkanor zominottú Allar kosóm háiyore holóf gorí hoóidde, zodi fura duniyar mazé zedún mukawama ór, zeto dhoilla mukabela ókkol ehón ór, héçe zodi yián hoó zadde óile, Arkanor zominor dhoilla sokto mukabela, sokto bura halot ar honikka nái hoilé yián misá noóibo. Hána hoçé tuáñrar fuaindór, racon hoçé tuáñrar fuaindór, tuáñrar fuaindór gúm hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno zoruriyat hoçé, tuáñrar fuaindór oinno oinno ciz ókkol hoçé. Añárattú honó kiccú nái Allah baade. Keéngoríyoré eçé táiyoré zoñlor mazé keéngoríyoré wokto guzarer de ín Allah baade honikka hoói nofaré. Ekkán añárattú dec asé, dháke Bangladec. Bangladece añárálla tamam ciz bon gorí aijjé. Honókkan añárálla soport nái ítarar torfóttu. E halotor mazé añára eçé keéngorí solidde, añárar Allah baade honikka hoói nofaré. Toi onora tókde añáráre zobani, ekkán áñciyoré, matiyoré, ekkán zobanottú ekkán onora añárar dillán kúci óde, índilla hotá hoiba tók, raite dine bekkún onora zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija sai, notija ki óibo de? ARSA furai felaitó sóddiri, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Rohingya koum furai zongói. ARSA furon mani Rohingya koum miti zongói. Yián mone raikkó onora, hánomma funilo, hánomma golailo, demagomma bogorailo. Yián monile pakka goríyoré onora yián zehénomma bogorailo. ARSA zodi furai giyé de óile, onoralla buliyóre boro boro mistik ókkol asé. Kiyólla? Onora areggúa índilla tulí nofaródde, areggúa tulí faittá buliyóre aññí galottí, añár zubanottí aññí hotá yián nohoitám. Toi acá gorír onora zendilla ói fare, onora mukammal torore politik halotot ók, yáto moidani halotot ók, onora dairekt gorí faro, ya lukaiya gorí faro, ya húfaiya gorí faro, onora musaada goríba, taawun goríba buli acá gorír. Yárbaade aññí añár báiyain ziín niki añárálla mukálifot gorór, nobuzíyoré añáráre galagali gorór, aññí onoráre honódin gail nodiyúm, añára muúmin hoóde íbaye gail nodé, onorálla hédayet.